Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыо. Студыі для вас працуе Зміцер Лукашук. Наш стрым, як звычайна, можна і слухаць, і глядзець праз акаўнты Еўрарадыо ў сацыяльных сетках Facebook, Аднакласнікі, УКантакце, на канале YouTube. До 16 красавіка, калі ў Мінску ізноў прагучыць народны альбом, застаецца ўсё менш часу. І музыканты, якія задзейнічаныя ў гэтым супольным праекце, упарта рыхтуюцца. Такое адчуванне, што нас чакае незвычайнае шоу. У чым сакрэт папулярнасці народнага альбома, мы сёння і абмяркуем з удзельнікамі гэтага праекта, спеваком Змітром Вайцюшкевічам і музыкай Паўлам Кузюковічам. Добры дзень, шаноўнае спадарства. Добры дзень, Зміцер. Добры, добры. Вы так насцярожыліся, Зміцер, быццам чакаеце, што я вас буду выпытываць нейкія сакрэтныя сакрэты стварэння, нараджэння народнага альбома, якія вы доўга, шмат гадоў хавалі ад публікі. Ну, якія сакрэты? Уже ўсё давно сказано, уже ўсё давно у энцыклапедыях написано, в інтэрнэце показано, нейкія архівы ёсць. Ну, можна нешта там узгадваць. Я пазней просто далучыўся, таму что як бы ўсё это пачыналася ад пачатку не ад мяне, а я далучыўся ў 96 годзе, по-моему, калі не памыляюсь, ці на пачатку 97-го, я, напісаўшы одну песню для сябе, «Аргентынская танга», а уже пачалі мы сябраваць якраз таки з 95, але про народны альбом я тады еще не чуць, может быть, нават 94 -го года, а может быть, нават 93. Я пазнаёміўся с Лявоном Артуровичем якраз таки из Кацярынай, як по бацьку, Вітольдаўнай, ці як Камоцкай, может быть, перехрысціў, прабач, Кася, якраз у 93, 92 годзе. Я іграў на кларнеце, я тады служыў, як зараз модна казаць, в ансамбле «Палац», не працаваў, не як бы не быў разам з «Палацам», а служыў, як в тэатры, в ансамбле «Палац», а днём ці ўвечары, а днём я апранаў касцюм Деда Мороза на навагоднія святы, іграў на кларнеце на плошчы Перамогі. То есть я зарабляў першы свае грошы, і падышла до мяне вельмі прыгожая, белазубая, длиннопальцавая дзяўчына Лена Бартлова, вось, і ачаравала мяне, сказала: «Ці не хочу я прыйсці на канцэрт беларускіх музыкаў у ДК чыгункаў?» І вось это быў першы маё спатканне з беларускім рок-н-ролам, ну, практычна з усімі удзельнікамі народнага альбому. Вось, Вось зараз мы даведаліся, хто стаў вінаваты ў тым, што Зміцер Вайцюшкевіч, паспяховы кларнетіст з плошчы Перамогі, другая жонка Пугача, да, сышоў на крывую сцяжынку беларускага рок-н-рола. Не, ну я быў у «Палацы», просто «Палац» тады быў як бы так трошку збоку, фальклорныя і рок-н-ролныя плыні на той момант яшчэ не сутыкаліся. Вось, а дзякуючы Алене Бартлава якраз і праз мяне, і праз усё наступныя там нейкія крокі фестывалю якраз пачалі мы больш бліжэй так сустракацца. Ну, калі была напісаная вось «Аргентынская танга», гэта песня, народны альбом ужо існаваў, вот нейкая такая, як цагліна сфармаваная? Ну, па-першае, я тады не ведаў, что такое цагліна у сэнсе народнага альбому там, прабачце, что я ўвесь час гавару. Я ўражан. Была поставлена задача написать одну песню. И все ж таки это пачыналася с радыё 101,2, і яны там нешта все цюкалі, нешта все там камбінавалі. Я як бы не быў той момант дапушчаны до такого масавого праслухоўвання ці вось ацэнкі, як бы хочаш удзельнічаць — пішы песню. Ну і натуральна, паколькі мы былі с Веронікай Кругловай парай, то натуральна, что я там стараўся нейкую песню для яе, ну, калі не выцыганіць, то просто, ну, там на флейтачцы нешта падыграць, «Матка боская Вастрабрамская» якраз таки вот. То есть это была такая вялікая кампанія, вельмі вясёлая, мы моцна перажывалі усялякія перыпеціі палітычныя, якія былі ў 95 годзе. Я памятаю, як с Артуровичам клеілі нейкія улёткі антырэферэндумныя. Пасля это все, конечно, вельмі моцна перажывалася, хадзілі ў магазин, тому что не хапалася перажывальнага. Вось. Так з першага разу трэба было браць две, каб другі раз не ісці. Ну, гэта вот такое, здаецца, что это все было у нейкім іншым жыцці, як быццам бы прыснілася, но было вельмі прыемна. Мы вернемся яшчэ да так, выпытвання ў Змітра ўсіх таямніц яго трапляння ў народны альбом, да Павла. Павел, а вы далучыліся да праекту калі, на якім этапе? На самом последнем и самом сладком, когда уже было все готово, все легенды. То есть прыйшлі на готовенькое? Мало того, на готовенькое, на классненькое или какие там уменьшительно ласкательные суффиксы. Позвонил Лявон и сказал, что собирается Белсат возобновить альбом народный в Белостоке, в оперном театре. Наверное, здесь сработало несколько моментов там. То есть вы Оперный хотели съездить театр, у да. Белосток? Нет, ну, я не хотел, меня позвали, а я не отказался. Вот, и Лявон у меня спросил об ответственности за духовые инструменты. Ну, я был рад этому, честно говоря, и поэтому не смог Павла Аракеляна, а мой псевдоним Кузюкян, я думаю, еще это сыграло свою роль. То Вот. есть заменили Аракеляна на Кузюкяна и Да, думали, что ну, никто не, Ару на Кузю. Никто не заўважыць. Да. Вот. И ну, я взял с собой прекрасного друга, практически земляка Змитера, Женю Войткевича. Лидская духовая школа, она известна на весь мир. Ну, больше, чем Кроме лидское Австралии. Пиво. Конечно. Ну, что такое пиво и что такое духовые инструменты? Ну, посмотрите так немножко со стороны, глядя, как бы из космоса. Пиво и духовые инструменты. Вот. И, собственно говоря, мы влились в работу. Там еще получилось Павел, а несколько. можно я пераб'ю Да. коротенько? А вот до таго, як Лявон Артурович вас подбіў на вот гэту справу, вы увогуле про народны альбом чулі, ведалі, слухали? Конечно. Это вот то, что Дима сейчас рассказывал про те годы, 95-96, я чуть моложе был, но вот этот скверик, который проходил около консерватории, а он был немножко в другую, ну, он был по центру, по-моему, проспекта. Вот, и там постоянно я встречал людей, которые переживали. Вот то, что вы сейчас рассказывали. И тянулся С сам. бокалом белого вина, с бокалом вермута. Я помню те моменты, и мой друг Саша Лешкевич работал тогда на радио 101,2, и это все время где-то было рядом, и я помню Юлю Глушицкую, она меня впечатляла, такая виолончелистка, кудрявая, такая мощная, и с Касей они вместе заводили, там, не знаю, кто был мощнее из них, но это такой был два титана в женском обличии, ну, в моем мировосприятии, том мировосприятии, вот Дима говорит, как участник этих событий, а я немножко был как бы немного в стороне, хотя уже тогда мы играли с Михалком, и вот этот сквер, он так в память отложился, там в нем все время я шел заниматься консерваторией по А утрам, якое было и всех этих персонажей там встречал. Якое у вас было стаўленне тада, вот типа там вот сабраліся гэтыя, якія там нейкі супольны праект, нейкі там народны альбом, а я ж тут с Михалком, или там наадварот, Да что нет, это от бы и мне туды потрапіць? Да нет, это были все люди одной компании. Все люди, все одной Нет, крови. так Михалок же там же был, в этих же компаниях. И это все было рядом. Там не было такого какого-то деления, не было интернета, не было кому на кого что поделить. Практычна песня з народного альбома: та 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 лу та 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 і так далей. Таму як бы И вы сейчас еще поймите, что все же были, ну, молодые. Это не то, что сейчас вот кто-то там такой или кто. Это все были люди не старше 25-26 лет. Я сегодня с удивлением узнал, что Ангусу 56 лет. Как может быть Ангусу 56 лет сегодня? Это неправда. Ну, я помню. У ангусаў такого ўзроста не бывает. Вот, поэтому как бы это было все одна большая компания, и я, ну вот, ну она не делилась на кого-то вообще. Это были люди как бы из одного Вот я зараз чую у голасе такую ностальгію. Ну, Там так, былі часы, шестидесятники. Былі часы, не тое что зараз, да. Так а я ж вообще малой был, несовершеннолетний. Ну, это все як бы таксама вот я зараз геаграфічна гляжу, что тут інтэрнацыянальная камсамольская, Памідор жыў у самым цэнтры горада, і Памідор, ну, это як бы такі вот такі мясцовы. Сеньор. Сеньор, кафе «Пінгвін» замест ад гатэля «Еўропа», і там таксама сталаваліся і ну вось як бы абмяркоўвалі ці вот этот сквер, потому что залежала все ад надвор'я. Камсамольская — это вот якраз там, там гатэль-то і стаяў. А «Пінгвін» стаяў тут. 2 стояла на Комсомольской, правильно? Да. Вось якраз эта вуліца такая занедбаная, яшчэ была там майстэрня у Кашкуревича, і таксама можна было зайсці по дарозе до Кашкуревича, дзесьці там паддашак. Ну, варта, конечно, узгадаць і Міхала, тому что, напэўна, просто Міхал, ну, каб з вышыні сённяшніх гадоў як бы все по-іншаму успрымаецца, а тады все это было такія мінскія і не мінскія, тому что я быў не мінскі, і для мяне было ўвогуле ты свет мінскі памідор, который як бы жывая энцыклапедія на ўсе пытанні, ён табе можа даць чёткі, исчерпывающий адказ на, ну, як бы на тое, что мы нават І ты і не думаў. канчатковы І прычым. канчатковы. Плюс зноў такі габрэйскія пытанні памідоры его раскрыў на родным альбоме. Я там с Аргентынай сутыкнуўся, і для мяне это быў спачатку просто опыт, ну, скажем так, ну, такі турыстычны: Аргентына, Аргентына. А 2 гады назад на Падляшы я сустрэў сына Свайго? Чакай. Сустрэў сына беларускага аргентынца, які пасля значит, перед Другой сусветнай вайной вярнуўся с Аргентыны, потому что ён быў камуністам, а пачалі ў тыя гады на камуністаў шчміць, і ён вярнуўся на Падляшшу, у Нарву. І вось як бы это реальны персонаж, ну, один з тых, это не просто Міша Анепадыстаў выдумаў некае такое: давайте там драматургію пашырым і ввядзем тут аргентынца. І вельмі цікавыя всякие нюансы, которые на той момант, ну, давайте Аргентыну, давайте хоть что-нибудь зробім, абы не сумаваць. Для тых, я не веру, праўда, что такія людзі ёсць, але для тых, хто раптам не ведае штосьці пра народны альбом, я просто патлумачу, пра каго шла размова. Міхал Анемпадзістаў, аўтар тэкстаў, вершаў да народнага альбома. І гэты верш «Аргентынская танга», ён таксама быў у зборніку, в этом народным альбоме Міхала, да якога Зміцер Войцюшкевич. Пусть мне дали там, ну, вот эту песню напиши, потому что уже большасць была написана Лявоном, и, ну, я, ну, классно там написать песни, паспрабаваць. В принципе, в маім жыцці, у сольной кар'ере, можно сказать, что «Аргентынская танга» была той самой першай песней, ну, магчыма, і тады якраз мы пазнаёміліся с Касей, і я написал еще, ці, так скажем, подправіў песню на верш Анатоля Сыса «Белая лебедь». Вось, таму можна там смело лічыць, что кампазітар Вайцюшкевич пачаўся з «Аргентынскага танга». Штовечар у клубе праходзілі танцы. Мы ўсе уяўляем клуб: прыходзілі дзеўкі, прыходзілі мальцы і танчылі моўчкі да самага золку, а ранкам ізноўку на працу ішлі. І зараз мы паслухаем, як это Зміцер Вайцюшкевич выконвае сапраўдна, а не так вот, як зараз, нейкім рэпам нам прачытаўшы. Калі ласка, відэо. Штовечар у клубе праходзілі танцы. Прыходзілі дзеўкі, збіраліся мальцы і танчылі моўчкі да самага золку, а ранкам ізноўку на працу ішлі. А там, дзе дно, мне ўсё адно, ёсць толькі ты, ёсць толькі танго. Твой дотык як ветер, твой позірк як студня. Дай мне напиться, я хочу пить аргентинское танго. Экзотычная кветка понад вёскай віруе ды зацягвае нас у духмяную цемру, у салодкую пастку, аксамітную багну, на бяздоннае дно. А там, дзе дно, Мне ўсё адно, ёсць толькі ты, ёсць толькі танго, твой дотык, як ветер, твой позірк, як студня. Дай мне напиться, я хочу пить. А там, где дно, мне ўсё адно, ёсць толькі ты, ёсць толькі танго, твой дотык, як ветер, твой позірк, як студня. Дай мне напиться, я хочу пить. А там, где дно, мне ўсё адно, ёсць толькі ты, ёсць толькі танго, твой дотык, як ветер, твой позірк, як студня. Дай мне напиться, я хочу пить. Вяртаемся ў студыю Еўрарадыё і працягваем размову з удзельнікамі праекту «Народны альбом» Зміцерам Вайцюшкевічам і Паўлам Кузюковічам. Павел, вот вы сказали, что ведалі, што сябе уяўляе народны альбом, хто там задзейнічаны, хто там спявае, хто там іграе, і не здзівіліся, калі вас запрасілі туды? Ну, здавалася б, ужо ёсць такі праект, які абкатаны, вот яны ездзілі таким калектывам з канцэртамі, і тут вас запрашаюць. Нет, не удивился, а обрадовался. А у меня такая психика, она на что-то быстро реагирует, и для другого уже просто места не остается. Вот и я ходил радостный все время до репетиции, во время репетиции. Это могут подтвердить гримеры, костюмеры, бэк-вокалистки. Вы не в суде, не надо. Вот. Ну, то есть ощущение радости, оно возникло сразу, мы когда с Левоном обсудили какие-то детали и нюансы, ну и, собственно говоря, все. А что удивляться, жизнь не так коротка. Надо радоваться. Дарэчы, вось вы кажаце, там абмеркавалі з Лявонам Артуравічам там пэўныя дэталі, але ці было у вас адразу там у галаве, там, калі там все, я уже там у народным альбоме, зараз я вот тут вот сейчас так вот як дуну, а тут вот так вот зраблю, там аранжировочки поменяю? Нет, ну, никогда. Ну, нет. Ну, все достаточно профессионально было. Был список, в котором галочками были отмечены пьесы, в которых мы играем. Мы этот список взяли и через неделю перенесли партии. Вот так Всё. Вот. То есть вот дали так вот, копаешь отсюда и до сюда, и все. Да, но так, в принципе, в музыке чаще всего и происходит. А Нет, я творчасць где же, инициатива, Да, так это там, и есть полет? Творчество. Так это и есть полет и творчество. Когда ты не лезешь на чужие грядки за клубникой. Зміцер, может быть, ты расскажешь нам правду, вось той момант. Говори правду. Да, ты ж са спадаром Някляевым вялікі сябра. Так, я вельмі рады гэтаму. Да, поэтому говори правду. Скажи мне, калі ласка, ўсё ж таки ты вот калі першы раз даведаўся, что вот тая команда, тыя людзі, якія ад пачатку былі задзейнічаны ў альбоме, ну а это найперш там музыкі НРМ, яны вот ужо далей у Беластоку не будуць працаваць, вот якая была твоя рэакцыя? Ну, першае, як бы это все абмяркоўвалася даволі, ну, не гостра, ну, все ж як бы разумеюць сітуацыю, таму як бы зараз, ну, перцу ў нашу размову тут что тут прыносіць, і так все зразумела. Там ёсць такой панятак у жыцці дарослых людзей, як развод, разрыв, ці там як бы там как в море корабли разышліся, і в сэнсе таго кантэксту, які быў там 3 гады назад у Беластоку, як бы знайшлася ну, цікавая замена ў вобразе APLT касцяк, ну і плюс духавыя секцыі, якраз то, что Паша казаў. У любым праекце, які мае 20 гадоў гісторыі ці больш, зараз уже 23 гады, заўсёды ўзнікаюць вот такія, скажем, недарэчнасці, якія вось па версіі Лявона Артуровича немагчыма вырашыць, просто там выйсці разам один раз на сцэну. Як бы это тычыцца як народнага альбому, так і іншых праектаў, якія супольна былі зроблены разам, у тым ліку з НРМ, у тым складзе, які быў на пачатку. Ну, вось так, і трэба з гэтым навучыцца жыць. А вот все ж таки твоё меркаванне: страціла ці згубіў праект «Народны альбом» са зменай? Не могу казаць, там это в нейкім сэнсе ці без чалавечага фактару, а чыста прафесійны, музычны? Гэтыя холодныя прафесіяналы, конечно, дадалі плюс. Ну, не было такого при такой прэзентацыі на такім узроўні, як это было 3 гады назад ці там 2 гады назад тут, у прайм-холе, у касцюмах, з праекцыяй, у тым музычным выкананні. Натуральна, что губляецца некая атмасфера тая непаўтаральная, якая была на пачатку, тому что «Народны альбом», калі тыя, хто слухали касеты, ён увогуле быў запісаны там на невядома, на дзедаўскіх магнітафонах, на лентах, не на лічбе, як зараз модна, на аналагавыя. Но тады просто такого абсталя на тым, на чым выходзілі радыёпраграмы, а не на тым, чым записывали там прафесійныя музыкі ва ўсім свеце, нават на радыё беларускім ці на тэлебачанні. То есть это абсталяванне не параўноўвалася, але у гэтым быў таксама свой цымус, тому что «Народны альбом» гучаў як бы так с 30-х гадоў, можа, нават дзякуючы этой нізкай якасці там ніхто не задумаўся про нейкія там мадуляцыі ці там про я не ведаю, там драматургію музычную. Фактычна тэксты Міхала, яны былі там выкананы Лявонам і намі усімі так, як адчуваліся вот з першага разу. Ніхто там як бы так, ну, мне здаецца, не паглыбляўся. Конечно, была та прелесть. А пасля таго, як 20 гадоў прайшло, натуральна, что ну, нейкі іншы погляд на этой все рэчы быў, і склад яблычнай гарбаты ці яблычнага чая зараз вельмі актуальна, я лічу, і духавая, і бэк-вакал, і рэжысура некая. «Акварель квартет». «Акварель квартет». Бэк-вокалы. Так. И еще же фолк. Дорого-богато, так. Фолк-дуэт Сережа Ахрамой и Так, я лічу, что два дядка. Ну, Ахрамович, он і быў і там і у тым складзе. Но першым. Вместе с Сережей Кононовичем это Asian Dub Foundation, белорусский вариант. З кім зараз гаварыў, да? Мы, Я говорил, Сережа- мы понимаем, что мы говорим. Не прымазвайце. Павел, а вы можете ахарактарызаваць вот з вашего пункту гледжання, у гэтых людзей уже там склалася ўражанне, вот ваш свежы погляд: все ж таки «Народны альбом» — гэта что? Я маю на увазе там рок-опера, мюзикл ці вот что гэта такое? Не знаю, это по мне, вот мое личное ощущение, это история нашей страны. История нашей страны — это та Беларусь, вот, которая рядом. У меня родственники, которых связь потерялась в 50-е годы, уезжали в начале века в Аргентину. Наставник Рагойши — это был учитель, у меня мама из Ракова, и этот учитель был в Ракове. Не знаю, это из этой песни или не из этой. То есть то, что Женя Войткевич, тромбонист из нашего дуэта духового, учился в Лиде так же, как и Дима. Или там, допустим, Дима в одной школе учился с Виталиком Дроздовым. То есть, ну, это люди и история, и оно становится историей не из учебника, это оно оживает все. Это живые люди в живой стране. Ну, вот так я это воспринимаю. Кстати, а Не наколькі запутал, надеюсь, своим русским. Не, нормально, мы там Ну- мы плохо говорим по-русски, но разумеем добра. А наколькі вот все ж таки, якая песня вам бліжэй? «Лёлик и Болик», потому что я ее слушал. Вы лёлик ці болик с этой Я песней? ее слушал в ТЮЗе. Вот я помню, это вот моя память возвращает, я в ТЮЗе это слушал песню. Я не помню, на каком концерте. Это был не народный альбом, по-моему, в ТЮЗе. Это был какие-то сборные концерты, которых была масса. В то время проходила вот по этим, она двигалась там по дворе шахмат и шашек, Белсовпроф, ТЮЗ, ну вот эти вот все центральные площадки. «Рок-коронация» таксама. «Пионер», да. «Лёлик» была. Но это не «Рок-коронация», это был просто такой общий сборный концерт с отвратительным звуком, ну, там можно перечислять все ингредиенты, на которые взглянешь и ужаснешься. Но блюда выходили отменные. Як вы думаете, вот народны альбом змяніўся з прыходам вот новых людзей, там духовой секцыі, там Apple. Іншыя там новыя людзі. А вот далейшае яго развіццё, вот якім вам бачыцца? Там, скажем, замест Змітра Вайцюшкевіча выходзіць спяваць, як там этого, который там Тима Тима Беларускіх, да, там. Знал. Быстрая мысль. Які-нибудь там замест Касі Камоцкай, я не ведаю, хто там с маладых. Аня Шаркунова, да? Ну, да прыкладу, да. Но вы же знаете, какая жизнь сейчас. Молодые мрут быстрее старых. Старые продержатся еще долго. Ну, максимум, что это, может быть, на коляске их вывезут. Але месца не саступяць, да. Но молодые не смогут прорваться. А молодые хотят Ну, все и сразу, а так старые трошки не ведаю, што будзе там ці будзе, напрыклад, это, ну, справа ў тым, што спроба паставіць спектакль народного альбома была там гадоў 15 назад, еще ў часы Коласаўскага ліцэя, тут недалёка. Что будзе далей, я не ведаю. Адзінае, что хочу сказаць, что вось гэты касцяк народного альбому, ён стварыў шмат супольных музычных праектаў, чаго зараз не робіць вось это наступнае пакаленне рок-н-рола, якія там і папулярныя, і як бы, ну, відаць, час, может быть, такі прыходзіць, что Разумееш, там новое пакаленне рок-н-рола прыйшло, а новое там новага Міхала Анемпадыстава не з'явілася. Я разумею, что як бы з'яўленне народного альбома не было выпадковым. Там доўга чакалі, доўга там это все там кампост нейкі быў ці доўга марынавалі ў савецкія часы, каб нейкі момант там з перабудовай ці там з нейкімі зменамі ў краіне все пачало вельмі хутка расці. Но вот пытанне такое, что народному альбому уже зараз 23, супольным музычным праектам по 20, там «Святы вечар», «Я нарадзіўся тут», яны все былі, но зараз ніхто тэмы драматургічных все-таки ёсць у беларускай літаратуры ці вось, напэўна, ёсць той самы Міхал ці там, не ведаю, Кася, толькі юная, якая могла б прынесці на стол свой там, тая ж самая Паліна Рэспубліка, пакласці на стол там Нізкіз і яшчэ там десяткам там камандам: «Ребята, робім, давайте вставим этим старым пердунам, як бы покажем класс якасны, ідэйны» і так далей. Вызываю на двубой. Дарэчы, Зміцер, вот ты прыгадаў, я вот таксама думаў про гэта. Народны альбом, вот яго ну, нібыта, скажем так, адрадзілі ці, як это правильно сказать, вернули на сцэну. Зараз ужо там другі канцэрт у Мінску плануецца. А я народжаны тут, я нарадзіўся тут. Вот чаму гэта другі супольны праект не Ну, там еще был «Святый вечер», еще нешта было. Я думаю, что еще Караткевич. В этом годе как раз таки 90 годов со дня Владимира Семеновича Короткевича. И, в принципе, все песни, якія былі напісаны 20 гадоў назад, выконваюцца тым ці іншым выканаўцам. Слава Корень пісаў, Лявон Артурыч таксама выконвае і час ад часу гэтыя песні паказвае. Я цэлы канцэрт сыграў. То есть як бы я думаю, что это пытанне арганізацыі, потому что ўсё ж таки народны альбом уже раз на 2 гады можна нейкім чынам паказаць. То, что тычыцца «Я нарадзіўся тут», мне здаецца, просто пытанне Супрановича, Плавінскага, Шаблінскага, якія б сказали: «Ребята, Вероника приезжает с Берлина, вот берем яблочный чай ці кого там и продаем билеты и запрашаем людей». Павел, хотел еще таксама у вас такі момант. Вот вы рассказали про тое, что вот, в принципе, народны альбом — гэта наша гісторыя, вот гэта тое. А можна сказать, что тое, что описывается у народным альбоме, яно адпавядае і сённяшняму дню? Тое, что адбываецца сёння, мы, в принципе, вот можем убачыць вот у гэтай песні? Там вот про паглыбленне інтэграцыі спяваецца там. Я, на жалю, не пан, я, на шчасце, не хам. Вось як бы Не. Боже, памажы, дапамажы Не. Вот это, захаваць раўнавагу. кстати, песня выбивает слезу. Не, Между вот прочим, на про концерте, паглыбленне да. інтэграцыі, Это дарэчы, есть. пераб'ю, это «Я просты хлопец, я хлопец з вёскі». Ну, там вельмі шмат, тая ж самая водка мастробрамская, маска вастрабрамская, матка боска вастрабрамская таксама зараз актуальна. Это Вільня, это перапахаванне каліноўцаў, і все это як бы вельмі блізка і сучасна. Дай Павлу сказать. Я согласен. Но я согласен, и что я здесь добавлю? Могу добавить, но у вас же ограничен эфир. Пожалею. Поэтому промолчу. Да. Я, ну, честно скажу, что, конечно, сидя на сцене, а там сидим мы по сценографии, Очень много таких, ну, каких-то вещей настоящих. Сожаление, может быть, о том, что могло бы быть и не случилось с нашей страной. Оно есть. Но в то же время есть радость за то, что, ну, такой ларец, который хранит это яйцо. А в яйце игла. Еще пока никто не переломал ее. Во закруціў, да? Но что Простыя делать? словы, простыя рэчы. А рэчы непростыя, да. Зміцер, я пачаў наш эфір са слоў того, што музыкі упарта рыхтуюцца. Гэта проста рэпетыцыі, на якіх праганяюцца ўжо ўсё даўно адпрацаванае, каб не было нейкіх такіх хібаў чыста тэхнічных, ці прыдумываеце, можа быць, нейкія мулечкі, можна сказаць, што вот вас там чакае сюрпрыз? Ну, сюрпрыз, я не магу зараз, па-першае, пра гэта ўсё расказваць, мне забаронена кантрактам, па-другое, Штраф 500 евро. 500 евро. Па-другое, просто сама сустрэча нас — гэта ўжо як бы такая дзея. Як бы, я лічу, что гэта адны з сам, ну, про себе я не кажу, но это просто вельмі вясёлая і сяброўская кампанія, з якой просто счастье быць. А яшчэ калі зарабіць на этом 3 копейки, то это увогуле собраться, выступить, рассказать про тое, что мы переживали 23 гады назад. Я лічу, что это ўжо самы галоўны сюрпрыз і ценность народного альбома у тым, что ён адбыўся, что ён жыве і что ён вось дагэтуль актуальна. Павел, а як вы лічыце, ўсё ж таки народны альбом, ён стаў сапраўды народным? Да. А наколькі шырокае кола гэтага народу, для якога ён стаў народным? Ну, перепись была, они точнее скажут. Не, ну мы ведаем, что там Ну, как это Иисус широкое Христос коло. Суперстар, что это рок-опера, и она там во всем свете широко вядомая. А народны альбом, вот наколькі ён широко вядомы? Не знаю, я ж не статист. Ну, кого не спросишь, все знают. Спрашивал троих. 100%. Карацей, 100%. Не, ну такой вопрос, я не знаю, что на это сказать, насколько. Интроверт, простите. Простим. Я думаю, что это так, як з аўдыторыяй Еўрарадыё. Як бы все ведаюць, што Еўрарадыё ёсць, но не заўсёды все глядзяць і не заўсёды все адразу могуць адказаць. А вяртаючыся да там Міхала Непадыста, мы апошнюю нашу з ім паездку на Беласточчыну ехалі, і мы размаўлялі про беларускі гумар, якім ён павінен быць. Я кажу: «Міхал, давай рабіць стендап, все как у россиян, только по-беларускам». Говорит: «А может быть, мы іншыя, мы можем не падобны быць і на украінцаў, і на русских, там что у нас іншы вось это як бы выхлоп энергетычны. Может быть, это все ж таки больш прыбалтыйская, такая спокойный гумарочек». И вот и слава такая, потому И что дуля ў кішэні, беларус да. это той самы Донатас Баніоніс хадзіў по там, дзе ён жыў, у Каўнасе жыў ці ну, у Літве, спокойно по вуліцам, ніхто яго на часткі не рваў. І ў гэтым это слава. В іншым месцы, в Амерыцы ці в Москве, яго просто, ён бы не мог, павінен быў апранаць акуляры, неяк хавацца. І тое самае тычыцца народного альбома: мы спакойныя, і эта канцэпцыя Міхала мне вельмі падабаецца. І наш гумар, і наша слава, яна может быть глобальной і шырокай, но толькі мы не патрабуем вот тысячаў і мільёнаў праглядаў і лайкаў, каб все ведалі наш народны альбом. Дарэчы, вось цікавы момант ты сказаў про тое, что вот штосьці ніхто не можа нешта зрабіць такого кшталту, як народны альбом, вот там с новага пакалення рок-н-рола. Я памятаю, вот на мінулым нашым эфіры тут Александр Памідораў прыгадаў такую гісторыю, что пасля выступу у Польшчы палякі таксама зацікавіліся і хацелі таксама штосьці такое вот супольнае зрабіць. Ну і нібыта нічога асаблівага і не атрымалася по выніку. Можа, сапраўды вот это такі разавы геніяльны проект, які, ну, неяк так не то что паўтарыць, а зрабіць штосьці падобнае немагчыма? «Можете, попробуйте», — сказал Владимир Маяковский. А вы як думаете, Павел? Ён интроверт, ён промаўчы. Я, честно говоря, да, все. Кислорода мало, у меня закончилось. И это говорит человек, который Кислорода мало в студии у вас. Я же здесь у вас не играл, и вообще бы лежал сейчас в обмороке, если бы начал дуть. Ад шчасця, што іграе ў студыі Еўрарадыё. Такім чынам, 16 красавіка, Прайм Холл. І зноўку. У чарговы раз доўгачаканы народны альбом прагучыць, дзе усіх выдатных людзей кшталту Александра Памідорова, які быў у мінулы чацверг у нас у студыі, Змітра Вайцюшкевіча, які зараз вось сядзіць з хітрым выразам на твары, таксама убачыце, і Павел Кузюкович будзе сядзець там со сваім Вечно молодой Вольский и вечно молодая Комодская. Вероника. А, и Вероника Круглова, наивечно молодая. Наймаладзейшая. Ну і ўсе астатнія, хто спрычыніўся да гэтага праекта. Мы там будзем і вас чакаем. Дзякуй вялікі, слухайце і глядзіце нас 16 красавіка, нагадаю.